Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djarason 19 di februari. Den nos edicion awe nos tin señor Clark Abraham. Nos a pidié delantá ku nos ke papia tiki riba ekonomia, esei ta kita si ku nos tòg ta bolbe, e nos ke draai e tape ku Eilandsraad su funshonamento ayer nochi ma pa bolbe tende te mesun mesun kanshon. Dus pero mi ta kere e pueblo mes ta realisá ku tin un kos ku no ta kana bon den henter e situashon di Konseho Insular, a lo menos esunnan ku ta siguiendo, pues mi ta kere ku ta nan lo Haña un balor agregá pa bolbe bisa nan trubiá. Pero ta lógiko, ta lógiko si ku bo tin ku haña oportunidat komo oposishon pa bisa E tin kiko. ke ber ku ekonomia, no? Si, si, p'esei mi ta bin. Si. E tin, e tin, nos ta bin riba esei tambe. Ta bon si mi ta duna e oportunidat den kuminsamentu atrobe un Eilandstraat bruá, un Jan Helmond ku ta kontestá bo ke no ta sigui bo bo petishon. Ki, ki, ki mas a kedau? Warda elekshon? Esei sowieso. Sí, esei ta sowieso. Warda elekshon, pero e punto ta esaki, e kontesta di Rijksteggenwoordig por ta dis pa refresh na su mente, ta trata di un ordenansa ku a wòrdu mandá Konseho Insular for aña pasá novèmber, kaminda ku gobièrnu disidí òf proponé, Kolegio Ehekutivo proponé pa duplifiká un impuesto. Sí. Na lugar di kobra 15% nan ke kobra 30. Awor nos tur ta tene deputado e tempe i ainda ta bisa no ke sèn ei mester bai pa deporte, agrikultura ku peskeria. Pero e ta bis'é, e ta bis'é na radio, e ta skibié riba su Facebook, pero den e lei e no ta bin. Anto si bo mira e presupuesto ku nan a proponé e mesun luna ei, den e presupuesto nan a kòrta den deporte, kòrta den kultura, kòrta den peskeria. Esun di 2021. Esun di 2020, esun di aña aki. Sí. Pero e sèn ta yega 2025, no? No, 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 Sí, no. sí. Pero e kos ta bai, e punto ta esaki. Un polítiko ta bisa ku mi ta haña importante pa invertí den tres òf kuater área. Oké. Antora, e echosnan ta mustra bo ku e ta No kòrta kobre. den e áreanan ei. No kobre. Anto na otro banda e ta bisa atrobe, ta p'esei mi ta bin ku un lei nobo, pasobra ku e lei nobo aki mi ta bai invertí den e áreanan ei. Pero e lokual ku e ta bisa ku e ta bai invertí den e áreanan ei no ta den e lei. Anto, ki ta pasa? Nos a haña ordenansa dia diestres di novèmber. Purá purá koalishon a kore yama reunion urgente. Nos a tin un reunion di komishon. 28 di novèmber, mesun mèrdia ei reunion di desishon riba e tópiko aki. Nos den Konseho Insular wak, e kos ta ku nos ta un frakshon, frakshon ku ta fungi i traha konforme prosedura i reglanan ku Konseho ta duna. Un ta pasobra nos no ta di akuerdo ku algu ta nifiká ku nos ta bai opstakulisá un proseso. E proseso ta un proseso demokrátiko, si mayoria ta di akuerdo, nan ta di akuerdo. Pero nos tin instrumento. Anto instrumento ku nos tin ta un amienda, por ehèmpel. Un amienda ki ta nifiká ku nos hasi un proposishon di trese un kambio den e lei. Òf agregá algu. Òf agregá, òf kita, Ja. kimen kambia algu den e lei. Korekto. Kimen e lei su trayekto ta kana, pero nos ta obligá Konseho Insular di duna un opinion ku nan ta di akuerdo òf no di akuerdo ku kita òf agregá algu. Nos a traha amienda kaminda nos ke agregá den e lei, no den palabra di deputado, Den e lei agregá aserka ku e bienesnan ku ta bin di e impuesto aki ta wòrdu dirigí solamente na deporte, agrikultura, peskeria. E tempu ei. Awor ki nos a adaptá nos ambientenan tambe, nos a hinka kultura aserka. Den e reunion ei, na lugá ku nan trata lokual bo por hasi ora hende entregá un amienda, dos kos, vota voor òf vota kontra, vota pro òf kontra. No, na lugá pasobra nan sa ku nan no ke duna opinion riba esaki, pasobra nan sa ku deputado ta tumando pueblo hasi, ta primintiendo un kos ku e tin intenshon di kumpli kuné, anto nan no ke pa e bin den lei. Anto si nan haña nan tin ku vota riba dje, esei nan tin ku aprob'é, pasobra nan ta kumpli ku lokual deputado ta bisa ke ke hasi, òf nan tin ku bai kontra di dje, pasobra nan sa ku deputado no ke òf no por kumpli. Anto ke ta pasa? E opshon ei pa nan bai vota riba dje nan no ke, kiko nan a hasi? Nenga di trata e amienda cu den nos sistema no por. Anyway, long story short, esey ta e contenido, e topico di contenido. Despues di esey a cana henter un proceso caminda cu den dos instante Gezaghebber a reconoce cu kere sin trata e amienda tabata contra nos regla di procedura. Rijksvertegenwoordiger ta reconoce esaki, den dos instante ta reconoce esaki, loke Rijksvertegenwoordiger ta bisa ta. Trat'é bèk. Bai bèk den. Bai bèk, Habri e. Bo tin ku trèk e in, bo tin ku hala e lei di kon e prosedura ku a usa pa yega na e desishon no tabata konforme nos reglanan, bo tin ku trèk e in I trat'é di nobo. Trat'é di nobo. Ta tin oportunidat di hasi esei dia shete di desèmber, promé ku e lei bai na vigor. Koalishon a skohe ku no, nos no bai trat'é, nos no bai korigié, a lag'é bula ta hasié yanüari. Entretantu e lei bai na vigor. Yanüari a yega, koalishon ta bisa no, nos ta schors. Mand'é kuater di febrüari. Kuater di febrüari ta yega, nan ta yega vota kontra pa trek in. Ora nan vota kontra, so bol'é manda karta Rijksvertegenwoordiger. El a tarda un rato pa kontestá dikon, pasobra el a komuniká ku e waarnemend gezaghebber promé. Waarnemend gezaghebber a yama nos, de lider di frakshonnan, e mesun dia despues. Sinta ku nos bisa rumannan, e komunidat no por. Mester trat'é, mester trèk in, mester behandel di nobo. Pasobra si nos no hasiel, e otro ta bai hasié pa nos. A bolbe roep op, a bolbe bot'é riba agenda, a bolbe bota trèk in i behandel riba agenda atrobe. Yega ayer anochi, ki ta hasi? Ta bolbe schors e reunion. Wak, di sinku bia nos a tene reunion riba e mesun tópiko. Anto ta e dia 28, ora ku a bisa ku no ke trata amienda, mi ta kòrda kla kla, a yama lider frakshonnan, mi a bisa tur koleganan, mi di rumannan, e koko boso ke hasi ke kere sin trata amienda ta kontra di nos lei i reglanan, no por. Imposibel. Anto erg ta ku boso komo kolega ta pensa di hasiel ku un kolega. Pasobra bo ta mina e kos mas importante ku nos tin ku ta nos demokrasia, nos proseso demokratiko. Pero bo ta avisa hende, pero aparentemente tin un ora terkede, terkedat, terkedat. Mi ta duna les di papiamentu. Danki. No, ami no tin problema ku wòrdu korigí, pasobra e úniko manera ku mi ta siña i krese den esei. Mi no ta wòrdu, mi no ta wòrdu pa wòrdu korigí ora mi papia papiamentu robes. Si bo korigí mi hulandes si, mi ta bisa nan nos a kambia na papiamentu e ora ei. Laga e hulandesnan wak ku nan por na hula papiamentu e ora ei. Pero e punto ta ku Gasta men tempu. Hopi tempu. Sinku reunion pa trata un topiko ku nos por hasi. Awor ki e status ta ku nan no ke trek in? No. Pero mi acorda e di laatste reunion tabata a yega un momento dado bisa ta trek in pero mester mester trata miende mesora toch segun nan abo ta ke trek in so. E punto ta esaki. Nan no a voer op un agenda punt pa herbehandel. Wak. Oké. Nos, frakshon, no tin sentido, nos no ta mira sentido pa hisa e impuesto di diesinko bai 30. No, no komprendé. Ke men, pa ami, Ta trek in. e lei por keda mi un koma neke ta ta. Un tin no di kambi'é. Correcto. Kolegio Ehekutivo tin un interes pa duplifiká nos impuesto, nos nos. Nos posishon ta, si duplifik'é, Sòru pa esei bai deporte, agrikultura si. Awor, si abo no ke trek e in, anto trat'é di nobo, esei ta ku ta nifiká por ta e interes ku bo ta tin pa duplifik'é no ta ei mas. Esei ta mi perogativo. Mi perogativo ta, nos tin ku bai bèk na 28 di novèmber, anto si bo skohe ora nos yega na 28 di novèmber ku trat'é di nobo, si bo skohe ku bo ke kontinuá di his'é, ta bo perogativo. Pero e ora ei nos tin amienda. Pero nos mester cana e proceso, pasobra nos no por trata cu bo tin cu bo tin interes di duplifica si of no, of cu nos tin necesidad di entrega amienda si bo no trek e in prome. Ja. Anto esey nos a pasa den dje. Anto Pero no cu nan ta hacié pareu. E Na, e tabata riba agenda No, yera. no, de loke mi ta, ah, si, ah, si, si, mi sa, sorry. E tabata riba Pasobra agenda, bo yera imagina mi cu agenda. de stando di e prome vergadering mi di señor presidente, berdad, Fraccion Democraat tin interes pa trek in, pasobra nan ke mira e Nos tin mes, interes pa behandel. pero nos si tin interes pa e wordo behandel di Pero bo nobo mester y ta. y nos ta op duna fraccion oportunidad pa trece su amienda. Sí, pero bo Anto mester ta lantá pa bo por hasi esei. Pasobra e punto ta ku nos Oké, a yega na reunion 17 di december, Sí, pero asina ta. sí, ta bo sí. No, oké, mi a comprende. Anto ayer Sí, asi. nos a yega 17 di december, Michael a tene un disertashon kasi sinku Mi a minuut mi a comprende, splikando sí. rumannan ki ta bai pasa. Nan no a tuma inisiativa. E ora nos a proponé agrega un punto di agenda Ku ta nos interes, trek e in. Sí, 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 mi ta Nos a komprende. proponé atrobe, UN no pidi voto pa kabes, el a wòrdu aserka, akseptá unánimamente. Sí. Anto riba schors, ken nos a stipulá agenda, schors bai otro reunion. Ya. Sí. E punto ta, bo no por hasi un fayo ku koalishon hasi, ke men nan ta faya di nenga nos trata amienda. Sí. BC ta faya dor di manda un kos den porá dos siman delantá. Bo ta yega na tratamentu, bo ta keda sin pone riba agenda. Bo mes ta schors a yega. Bo no ta na tino ki bo ta hasiendo den raad. Correcto. Bo no ta lesa bo stuknan, bo no ta prepara bo mes pa bo sa ki bo ta hasi. Dus ayer e punto tabata trek i trata. Correcto, pasobra kuater di februari nan a vota kontra. Mi ta acorda, si. Ora nos a manda pidi Rijksvoorzitter op vernietig, waarnemend gezaghebber a traha punto di agenda manera Rijksvoorzitter konsehá. Agenda sinku, dikon bo no por pone nan huntu den un agenda No, oké. Pasobra si bo no a trek e in. Bo no por herbehandel. No, bo tin ku trek in. Sinku, trek in. Bo ta bai ora solo ta besluitvorming, oké, e ta ingato si raad vota kontra, entonces ei ta verval outomatisch. Lógiko. Pero nan ta bisa, no, nan no ke trek in pasobra no tin siguridat ku lo bai stipul'é ora na seis. Pero koncha, ta bo ta mayoria. mayoria. Sí, Ta bo ta raad. Ja, ze moeten stipuleren bek ku terugwerkende kracht bek. Anto esei ta nan ta bisa sí, pero un por tiene ta bisa ku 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 un un konsehero hurídiko a bisa nan ku no por ku pa nos ta nonsens. Dikon? Den lei ta bisa ku bo no por buta belasting met terugwerkende kracht instellen. Di akuerdo. Sí. Pero bo no ta bisa stel in un belasting nobo. No. Un belasting ku ta eksistí. E belasting tabata na 15%. Pueblo sa esei kaba, so nan a pag'é años Sí. 15%. Te Bo a proponé opcenten pa no. hisele ku 30, hasié 30. Da lei bo ta Ku kambia. tambe, ku tambe, e te montante bo ta kambia, ku tambe bo a aprobá kaba i publiká kaba. Ta dos opshon tin si nos trat'é di nobo, sea e ta bira 15 òf e ta bira 30. Sí. That's it. Kla, si e bira algu otro, anto ori en en trade en werking trading ta bira e dia ku bo a trade in. Sí. Pero pa tur dos esakinan e komunidat eyfo ta konosí kaba ke dos opshonnan aki. Uinan ta asta por ta benefisiá nan, pasobra nan ta paga ménos, 15, anto e otro ta keda igual manera e ta aki, men no tin un wezenlijk belang Ku ta wòrdu beperkt dor di trat'é anto ta bisa ku e ta bai na vigor e mesun fecha ku e tabata ta Kòrtiku kaba. pa mi no Sí. hòrta bo tempu ku di ekonomia ku pa mi ta mas balor. Awor ki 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 net tin pa skòrsi atrobe? Ki ta e pasa? Bon pregunta. Ami no sa kiko Tambe un otro kopo nan ke bai tambe un lesa diskushon ku nan atrobe? mesun diskushon ku tin for 18 di novèmber nan mester tin mas tempu pa pensa. Ok. Ami ami no sa mas. Kòrtiku riba esei. Kòrtiku riba esei. Dos kos. Mi kere sera e punto Sí, ku un sí. kos nochi. Pa mi loke ta preocupa mi ta cu Rijkstegorg ta bisa e ta admiti cu e ta contra nos ordenansa, anto formal e tin rason no, dicon e ta admiti cu e ta contra nos ordenansa pero e ta bisa no ta contra di ley, Así dicon parece, pasobra den bueno. leynan den den e ta contra di ley solamente e ta den contra di un materiële wet, ke men nos ordenansa no ta un ley formal, No. e ta un materiële wet, un ley di lagere overheid, ke men e no ta bou di su autoridad pa hacié, pero E ta kontra di goed bestuur. Anto ta un minister tin ku ta responsabel pa goed bestuur. Mi ta dis pidi tur hende no subi Google anto Google wet tijdelijk tijdelijke wet taakverwaarlozing Sint Eustatius. Anto buska e memoria van toelichting anto lesa e argumentonan ku Hulanda a usa. Pa desbandá Eilandsraad na Sint Eustatius, anto obra desbandá Kolegio Ehekutivo. Sí. I bo ta kuminsá rekonosé hopi kos ku ta pasa aki na Boneiru. Dikon mi ta bisa esaki? A yega asina leu ku Hulanda ta e mesun argumentonan ku nan ta bisa awoki ku nan so nos no ta pidi hoger toezicht, nos no ke esei atòl. Úniko nos ta pidi ta, kónchale, laga demokrasia funshoná si. Laga nos por hasi nos trabou. Un por ta ku un mayoria di dia ta yega disidí ku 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 nos, miembronan eligí, no tin nada di bisa. Nada. Anto, e ora ta nifiká ku un persona tin responsabilidat di hasi esei, anto esei ta Rijksvertegenwoordiger representando minister. Si, pero si si bo lesa di dje ku e vernietigingsgrond no t'ei. Di akuerdo, pero esei no ta kita. Ku e tin un un no pasobra esei mi no ta di akuerdo kuné. Algemeen belang òf Recht? wet. Si. Anto e punto Òf ta verdragen si of òf si. Pero goed bestuur ta di dje. Goed bestuur ta e aanleiding ku ta duna e outoridat ei. Ja. Hij moet alles doen wat Om in goed zijn bestuur te om goed bevorderen. bestuur te bevorderen. Si. Awor si bo tin esaki, anto e pregunta ta weri goed bestuur no ta algemeen belang? Pa mi si. Sigur mi pa tur hende, si no Sí. bo tin un minister responsabel pa goed bestuur. Sí. Ante pregunta ta e ora ei, bo ta buska argumento pa motiva dikon sí of bo ta buska argumento pa motiva dikon no? Ja. Wak, loke ami ta sinti ta Tin beroep tin simplemente. kontra di e, e, tin beroep? No, bo no por hasi beroep over di e, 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 pri, e, e outoridat pa nan disidí ku ta vernietig no. Pero nos tin dos opshon. Mi a yama un abogado kaba Beroep pa no nos kontra papia. dje, bo bai Raad van State? Tur kos por, pero Pasobra den formeel. e akuerdo ku Jopi a firma, tin hopi kaminda ku si bo no ta eens komo Ora gobièrnu. trata lei, Lei no ora trata nos ordenansanan. Oké, bon. Loke loke bo ta bo ta tende hoy bia komo kontesto ta si, pero ta un kos un lokale aangelegenheid. Bo mester solushoné onderling. Pero e problema ta ku e ta bira un nashonale aangelegenheid pasobra bo ta haña bo ku praktikamente diktadura. Bo ta haña bo ku simplemente nos demokrasia no ta funshonando. Tin avenidanan nos por cana, nos ta buscando esakinan. Nos a evita hopi largo di kere sin bay corte, pero nos ta bezig wak hoki posibilidadnan pa bay corte, y locual cu nos ke simplemente ta pa destrui e decision cu a tuma pa stipula e ley. Pasobra si haci esey, anto yori opeens coalicion si tin un interes pa trate di nobo. Tan tin ke keda na vigor, nan tin interes, pasobra ta locual cu nan kier tog. No ta interesa nan kico interes nan otro ta, tan tin cu nan interes ta sigura. Ku nan por a asotá e pueblo aki ku un duplifikashon di impuesto, nan ta wòri. Dus, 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 dus tin otro avenida, pero otro kos tambe tin e parti polítiko tambe, pasobra na final di dia un minister ku ta pone Boneiru oblig'é di firma bestuursakkoord, paso mester bin ku bon gobernashon. Anto e minister aki ta sòru pa tur kos menos bon gobernashon sosde riba e isla aki. Nos tin un problema. So ministerio BZK tin un tarea. Nan a haña wonen acerca como un cos den banda. Un tarea. Goed bestuur en democratische beginselen. Te tarea nan tin. Nada otro. Awo e unico cu bo tin pa haci, bo ta haci, anto nos tin un problema grandi. No comprende. Mi no ke pa bo contesta e mes ora, pero mi ta trece esi den contexto di loke bo ta haci. Bo no ta tey tampoco e tempo. Na december 2010 ta cambia motorrijtuigbelasting, no, Ta cambia wegenbelasting den motorrijtuigbelasting. Niun hende ke tur ora bo bisa dikon no ta usa esei, bo bisa no, el a bai riba grote hoop, un ta drecha caminda. Algemene belasting. Algemene belasting. Tin den momente pa bisa tene, mi ta paga mi mi kentekenbelasting paso mi ke kore riba auto, paso awor ke ta bisa no, paso bo tin un auto bo ta paga belasting. E locual cu bo ta menciona. No tin nada di ber cu bo. No, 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 e tin hopi di ber. No, bo ta tete, pero bisa ora e ley a pasa. Mi ta corda si, segun mi cu a pasa 31 di december 2010. Letterlijk, mi ta, mi ta tape den politica, pero mi ta presente na Boneiru. Mi ta corda e dia ei, un cantidad di ley mester a pasa. Si, pura. Prome di januari nan mester bay na bigor. Si. E discusion cu bo ta bisa aki nochi ta un di e cosnan cu nan a trece un argumento bisa tambe dicon nos no por pasa nos amiendanan. So na bai wak e inhoudelijk, dan tin nos no yega na e inhoud ainda. Si bo no por manda un, bo no por voorbestem un un belasting. So belasting bisa bay algemene middelen. E nonsens di mas grandi di mundu. Un gemeente, un municipio, un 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 gobierno tin dos tipo di impuesto den e e e stelsel hulandes. Dos tipo di impuesto. Heffing, Heffing ta un gastu ku bo ta bo ta un un sèn ku bo ta kobra pa un gastu direkto ku bo tin. Un ehèmpel, bo buska un pasport, e e montante ku nan ta kobra pasport no por ta mas ku e gastunan mará na e servisio ku ta duna bo. Si bo tin un parke públiko, e gastu e sèn ku bo ta paga no mag di ta mas ku e gastu total. Ke nan ta kohe, ah, ta kosta mi doshen mil pa mantené e parke aki. Mi ta verwacht mas o menos 20 mil hende, ke men e tarifa ta tantu, dies dòler. Esei ta un heffing. Un impuesto, un belasting, ta lo siguiente, ta un impuesto ku bo ta kobra tur hende, e ta algemeen, bo ta kobra tur hende, pero ku ta bini na remarke pa e rekesitonan ku nan ta. E ta un belastingplichtige. E ta un belastingplichtige, pero e no tin haber ku un servisio direkto, e ta simplemente un impuesto. E impuesto ei ta bai algemene middelen, normaal gesproken, mits ku bo bestemme. Dikon? Ta na Eilandsraad pa disidí kiko ta hasi ku impuesto ei. Kon Eilandsraad ta disidí normal? Nan ta disidí por por medio di un ordenansa ku ta bo presupuesto, e ordenansa di presupuesto. Por medio di e ordenansa ei bo ta bisa, oke, mi ta manda tantu sèn aya, tantu sèn aya. Pero bo por disidí pa otro ordenansa tambe. Mi por hinka den e ordenansa, por ehèmpel, di motorrijbelasting, kaminda mi ta bisa por lo ménos tantu por shento di entradanan aki ta bai den un fondo òf ta bai den un Ku loke pòst ta ku ta antes. dirigí direkta, eksakto, ku ta dirigí direktamente. Pero no ta Boneiru so, na Hulanda tambe ta asina. Na Hulanda un gran parti di e, tin diskushon na Hulanda dos mil diesun tambe ku tabata stipulá esei, pero wak ta un diskushon ku semper tin. Mirando kon aparentemente nos tin un problema grandi ku presupuestá, ku nos tin un problema grandi di manehá presupuesto, no a dje komportá ku dos aña tras otro bo tin un overschot di diesdos miyon pero bo ta bisa ku bo no tin sèn. Pero bo ta bo ta sobra diesdos miyon, ken bo ta sobra 25% di bo presupuesto pero bo ke hisa un impuesto ku ku 100%. En ta bai tòg? No, korekto. Ke men ta nifiká ku ku e E begrotingsdisciplina, e e disciplina di presupuestá di nos gobièrnu, nos kolegionan ta asina pésima ku e lo ta den nos interes inbèrdat pa predestiná sierto montantenan. Awor mi ta bisa ku tur entrada di motorrijtuigbelasting mester bai òf posiblemente no solamente esei, pasobra segun mi ta wak ta 2.5 miyon ta kobra na motorrijtuigbelasting e no ta yega pa nos kareteranan, mester entregá mas. Danki, piloto. Pero asina ei, bo ta kohe motorbelasting, pero tin mas. Na bo un ehèmpel, toeristenbelasting. Awor toeristenbelasting bai e hoop, pero kiko nos ta invertí? So no lubidá, turistanan tambe ta hasi un efekto riba nos infrastruktura. Banda di esei tambe, e situashon di nos infrastruktura ta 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 tin un efekto riba e balor di nos produkto. Anto mi ta papia di karetera so, mi ta papia di nos playanan, ku tin servisionan, ku tin baño, ku tin wc, etsetera. Riol, riolering por ehempel. Nos tur mester a, nos mester a pone riol na na Boneiru kinanan, pa hende nan kanti playa ke tin riol, pa ora nan hasi nan nesesidat e wòrdu akapará pa un kaminda. Ainda no yega, ta bai kobra tur hende na Boneiru tur luna un montante pa mantené e instalashon aki awor, pero ta ken ta kobra e turista kada bia ke trek e wc nanan? Ke nos tin ku paga pa e turista? Ke men eigenlijk un parti di entrada ku ta bin for di e toeristenbelasting mester bai pa kubri e gastunan ei tambe, ya pa suavisá e dolor di e pueblo. Boneiru tin un maneho asina den pasado hopi bon. Stinapa, Marine Park, no Stinapa, Marine Park ta un bon ehèmpel di esei. Boneiru a disidí ku nan a traha un parke marina. Bonerianonan tabata haña importante pa nos protehá nos marina, protehá nos kosta pa pa futuro generashonnan por disfrutá di dje. Banda di esei tambe ku nos por a hasi un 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 produkto ekonómiko di dje. Pero kiko a disidí? Ku tur hende ku ke usa e parke aki tin ku paga. Heffing, kono sa bisa wey? Sí. Heffing. E ta peta keda. E ta bai mesora pa Pa nan. den e parke bek. Sí. Bo ta kobr'é pero ta bai den e parke bek. Pero kiko bisa den dje? Dor ku ta patrimonio boneriano, tur hende ku us'é tin ku paga, ménos esun inskribí na Boneiru. Ja. Ken kiko nos a hasi? Nos a pone e peso finansiero riba e bishitantenan pa nos di Boneiru tambe por disfrutá i por tin un benefisio ekonómiko for di dje. No ta por nada pa sinkuenta aña nos tin un parke marina n'e nivel aki pasobra esnan ku a inventá e sistema aki den pasado a pensa un bon modelo. Pasobra e peso finansiero no ta bin riba bo humilde na Boneiru trahadó, e ta bin pa e turista ku ku mil amor ta pag'é pasobra e ta sinti un. Ta p'esei el a bin tambe. Eksakto. Anto mi ta duna un ehèmpel chikitu. Nos ta nos ta bin porta riba mi ta kere bo loke papia den tópiko ei tambe. Ayer nos a proba trece e topico pa nos papia over di e bordeel Boneiru den Conseho Insular. Si. Dan den Conseho Insular paso un ta gezaghebber. Gezaghebber no tin autoridad di papia riba su propio titulo. Ke men si gezaghebber papia ta namens Colegio Ejecutivo el a papia. E no mag duna opinion politico. Ke mi ta asumi ta un posicion di BC el a el a el a vocifera asini. Pero e punto ta esaki. Nos ta kobrando 45 dòler, anto a subi no, tabata 25. Si un hende ke duik na Boneiru, nan ta paga 45 dòler, nan por duik henter un aña. Ken si nan bin dos bia, tres, tres bia den aña ke 45 dòler nan a paga. Anto mi ta puntra abo Boneriano, ken nos ta papiando no di un parke natural, ku si un de koralnan ki daña, un ta manera nos por manda un team di maintenance ta kore, draai dos groef, drechele, e daño ta un daño ku por ta shen añ di historia a wòrdu tirá afó. 45 dòler awor aki. Nos ta bula bai, mayoria di nos, kuantu di nos no tin gana di drenta un avion na Boneiru kina nan bula bai Miami, drenta un outo òf un avion kore bai Orlando pa yega na un otro tipo di parke kaminda tin un raton ta kanda rònt anto ku un par di pato ta kanda rònt. Disney World. Mi tin ku wak tin ora su tur mi mag usa nòmber di kompanianan. Kompania internashonal si. E ta mandando sèn kina. Ah ok, esei ta bon. Nos ta paga 99 dòler pa persona, pa kada mayor, pa kada yu. 99 dòler pa dia. Sí. Pero nos ta chambuká 25 dòler, 45 dòler. Pió ainda, si nan ta bini di barku di turista, no ta paga nada pa aña. Si nan di barku di turista, no ta paga nada. Sero. Anto pa bin bèk riba e posishon ku mi a tene, en todo kaso BC a vosiferá, ku Boneiru ta wòrdu prostituá, nos ta di akuerdo. Nos ta nos ta nos ta bisa esei den elekshon. Masha hende a rabia pasobra nos a bisa no, nos ke nos ke un ekonomia di kalidat, un turismo di kalidat. I nos a bin ku proposishonnan konkreto pa esaki, nos a duna un ilustrashon tambe. E persona ku ta bafa e barku ta drenta laman pasobra bo ta suposo di paga dies dòler pa bo por drenta nos parke marina. Atrobe no, no wak komo laman, e ta un parke. Nos ta kobra dies dòler so pa bo por drenta, trapa riba nos koral, mata por ta shen aña di bida ku tin einanan, por ta ni landa bo por landa. Dies dòler bo ta duna gobièrnu pa gobièrnu por mantené, mantené nos kareteranan, sòru pa santu no drenta laman, pa e bichnan, pa e koralnan no muri, pa por ta mañan un otro hende tambe pensa di bin landa, so ora e kaba landa e ke dal un koi bebe, dal un koi kome, etsetera, pa mantené ekonomia. E personanan ku no ta paga dies dòler ta nan di krus. Nan ta eksonorá di paga esaki. Awor, BC ta bisa ku nos ta prostituá Boneiru, pero, manera mi menshoná awor, e tarifa di Parke Marina pa dùik tabata 25 dòler. El a bira 45. Na aña pasá, Stinapa a proponé na BC pa hisa e tarifanan, manera nan awor a bisa, nèt promé ku binida di Beatrix. Den e proposishon aki nan a hinka tambe Ku bainanan di barki turista tambe tin ku paga. Nan tin ku paga por lo ménos sinku dòler pa drenta e parke, pero pa kada bishitante ku ke bai Klein Bonaire òf kualke otro lugá di Ramsar, ku ta Laak, ku ta Sorobon, etsetera, tambe nan tin ku paga sinku dòler adishonal. Awo, si un turista, sinku dòler mi ta haña tiki mes, no? Sí, sí, sí. Pero si un turista ta dispuesto di paga mil dòler pa drenta un barku, por ta bula di un avion bai te Miami pa drenta e barki, pero e no ke paga dies dòler pa drenta den un parke natural ku ta kosta nos muchu mas pa mantené i tene e nivel aki. Anto e nan kinan tambe tin ku biba ku tur e ku tur e limitashonnan, no? Pasobra no mag di kue karkó. Tin ku tene kidao kon ta piska, no mag ku e turtuga, nos kosnan ku nos a hasi kulturalmente pa dekada nos ta hasiele, pero e mester tin un balor ekonómiko na otro banda si. Bo ta gewoon kere sin esei den e ordenansa. Ke ainda e e turistanan di barku no ta paga nada di esei. Awor, e pregunta ku mi ta haña ahorita anochi, wak, si nos por bisa ku Boneiru ta prostituando su mes, pasobra mi ta wak tambe e bèrdat ku asta den tournan aki tin ora nan ta bende na tarifa ku bo ta bisa wow, ami tende di hende ku ta kobra sinku dòler pa kabes pa drenta un bus dal un tour. Ta hopi desesperá nos ta e ora. Awor, paso bo no ta kita di bo so, bo ta kita di bo koleganan tambe. Dikon? Pasobra e ordenansa tambe di e parti di tour ta papia di máximum prijzen i no di minimum prijzen. Anto ken ta handhaaf? Anto e pregunta ta bin yori, si nos ta para sinta den e kaso aki gezaghebber mes seis aña largu den funshon, seis aña largu. Un kolegio ehekutivo awoki ku e partido mayoritario den dje ta tin un diesinku luna den e periodo ultimo den gobernashon, awoki nan ta hasi kasi un aña den gobernashon, ta ken dos aña dos aña i mei kasi den gobernashon. Bo ta bisa ku ta prostituá Boneiru, e pregunta ta yori anto ta ken ta e chulo? Ta ken ta e madam? Pasobra bo ta den e posishon di outoridat pa korigí esaki, pero bo no ta hasié. Ora bo ta tene un masterplan binti 30, un siudadano boneriano, un señora no deskonosí na Boneiru, mi ta menshoná su nòmber, pasobra mi ta kere ke ta wòrdu, mi ta kòrda Orvalin a lanta, Orvalin Saleh a lanta puntra den e seshon. A puntra na señor Tico Cruz cu a traha e Touristic Master Plan, e bisa no, pero e ta mirando den Touristic Master Plan cu ta focus hopi riba e modelo urbano, ke men mas mas tanto Masa turismo. Si, masa cantidad y no calidad. E ta kere cu Boneiru mester bay mas den calidad. Awo Tico cu ta representa BC, pasobra ta e a traha un rapport pa BC, ta para einan ta bisa. E no ta kere ku Boneiru tin e e e e proponentenan, ingredientenan pa por drenta un kwaliteitstoerisme. Anto e pregunta ku mi tin ahorita, bo ta bisa esei, pero kiko e a definí komo kalidat? Pasobra si e ta bisa kalidat stilo Aruba, nos no ke. Nos no ke un five star hotel, nòmbernan grandi internashonal. No. Boneiru su produkto Boneiru su bishitantenan ta kompletamente otro tipo di hende. Un ta hende ku ke drumi den un hotel di sinku strea. Un Hendenan ke, kasino. no, hendenan ke ta preferá no. Nan ta paga doshent sinkuenta dòler, treshent dòler, kuatrshent dòler pa un, pa un, pa un, pa drumi anochi, ni pa kampa, drumi anochi. Anto bo ta traha na Playa Frans por ehèmpel, e kasitanan drechanan, piskadó ta biba einanan, piskadónan ta traha einanan, piskadónan ta piska einanan, pero tin dos òf tres bungalow ku e piskadónan mes ta manehá, ku ta bai den nan propio saku. Mi ta garantisa bo ku e hendenan aki nan ta paga tonelada pa nan por eksperensiá e bida di e piskadó boneriano, lanta kuné meinta tres or, subi riba e boto bai kuné, eksperensiá kon nan ta biba, yega bèk tera ku e piská ei, despues por ta atardi nan a bai dal un dùik. Nan ta bin juist pa e simplesa ku Boneiru por ofresé i no pa e luho ku nan a importá. Pasobra esei nan por bai tur kaminda. Sí, korekto, sí. Esei nan por bai tur kaminda. Anto e bunita ta. Ku bo mester di muchu ménos hende pa bo por yega na un desaroyo ekonómiko positivo den e modelo ei ku bo mester den e modelo ku tin proponé awor. Anto e problema ku mi tin ta ku bo ta skucha palabranan sabí no, blue des ken ta nan habla e palabra blue destination komo si fuera ta blue economy, ke men ta un kos ku ta protehá naturalesa. Ora bo skucha kinan ta splika, no, ta un término di merkadeo e ta. Sí. Pasobra e kontenido no ta nada di konservashon, nada di hisa balor, ta simplemente lokual ku nan ke hasi ta hisa e kantidat di turistanan ku ta bin Boneiru ku 60 mil pa aña, ken ta un 50 por shento. kresementu di turista. Kuantu por di? 60 mil. Stay over? Stay over. Adishonal. En yega kaba? Adishonal. Ah, adishonal. Ken tin 120 woki nan ke 60 adishonal. Ken 50 groei. Si, si, sorry. Pa hasi esei nan ke tra dies hotel mas na Boneiru. Dies. Na unda rumannan? Donde si tra hotel? Riba Brandaris? Ta kiko nos ta bezig kuné? O te dami ta dami yo ba start bo mes te dami ke mi no ta tene diskushonnan ad ad fondum di di kontenido riba henter nos desaroyo ekonómiko. Taña chensi. No, do no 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 ta un akusashon na na bosan. Mi no tum'é. Pero loke loke mi ta e pèrdemento di tempu di e proseduranan pero the big the big picture ta pasa nos forbei. Pero nos no taña a kos ta E no tin nada di haber ku e proseduranan. No, no, mi sa. Bo sa dikon? Bo sa dikon nochi? Pasobra bo no tin no di schors un reunion mand'é te aki ki dia pa bo solushoná algu asina ei. Nos, nos, nos no por hasi nada k'esei, nos no ta mayoria. Te awe nos frakshon no pidi ni pa schors ni un reunion te pa nos por a schors un reunion pasobra nos no tin ni mayoria. E punto ta esaki. Asta e topikonan aki no ta yega riba agenda. Nos a hasi pregunta, mi a purba put'é riba agenda ayera. Mi a usa e título, e bordeel boneriano, pero ta pa nos yega na e tópiko. Pasobra si bo ta yama Boneiru prostituta òf nos ta prostituá, prostituá, ora ta nifi prostituí ta nifiká ku ta un bordeel nos ta. Anto ta bon pa nos sa kon nos a yega asina leu. Anto ta ken ta e ken ta e chulo, anto ken ta e madam. Pasobra na final di dia ta e chulo ku e madam ta disidí ku bo ta ku bo ta tira un chin òf laga tira un chin. Ma te dinamika a yega ku bo den diskushon di djawe merdia ta, na 2010 un hende, un hende mi sa ta ken, ku ta gobièrnu di Boneiru ku ta konhunto ku gobièrnu hulandes a bisa tende ekonomia di Boneiru por drei solamente positivo si nos yega 35 mil hende. Es un kresementu ongebreideld. Mi ta kòrda mi ta kòrda e akuerdo di Joop i Abraham ta bisa tende wanta bo por kre bo por krese pa loko nos krese beheerst. Ke men ora ora nan papia di prostitushon bo a pensa gezaghebber ke tambe mi tambe usa e palabra Tin mas forma. Bo sa habri porta pa tur kos. Imigrante ta drenta pa loko. No mi nada kontra imigrante, sigur no komo sindikato otro hende ta buska. Bo mes ta imigrante homber. No mi no bo tin rason. Bo tambe. Bo tambe bo tambe si bo tambe. Nos tur. Si ke ayer. Piloto so no. No ke yo piloto di ku ayer. Piloto antillano. E di ku ayer e ta uniko ku tin derecho ta bisa ku ta doño di e lugar aki. Nos y otro. Pero loke mi ke menta. Nos a, nos a habri porta pa zogenaamd. Pero nos hasi pregunta resei, Nochi. Nochi, nos hasi pregunta riba derecho di domicilio. Mi sa ku hopi hende tene e nomber ei, por ta e no ta, no ta, no ta komprende. Pero si bo lesa e pregunta, nan ta netamente riba e topiko aki. Nos haña kontesta di BC. Bo sa ke nan a kontestá nos? No, ya, nos no por hasi nada, ta e lei ku reglanan ku tin nos por hasi. Anto mi a hasi pregunta adishonal den reunion di kuater di februari. Mi a puntra deputado ke ta konosí ku huisvestingswet ku tin na Hulanda. Kaminda ku bo ta kondishonnan ken ta bin na remarke pa bibienda, ken no ta bin na remarke, etsetera. Mi a hasi pregunta over di Vrouwenbes, ku ta lei di di ordenansa ruimtelijk ontwikkeling ku milieu, ku ta pará netamente den dje ku nos por pone eksigensia pa no tin kresementu absurdo. Praktikamente nan a kopia akuerdo ku Jope firma na dos mil bintidos di aprel 2010, nan a kopia en ke den e lei. E ta para den memoria tambe met zoveel woorden. E pregunta ku mi a hasi na Oland, nan a pone rekesitonan pa esaki, pero no ta Oland so, Palau. Isla di Palau ta para den su konstitushon, e ta bisa bo letterlijk. Un un hende ku no ta, nan ta bisa andersom, nan ta bisa solamente siudadanonan di Palau por kumpra propiedat òf tereno na Palau. Punto. Kla. Sí. Dan. Awor, mi no ta bisa ku ta e ekstremo ei mester yega òf no, pero esaki ta e diskushon ku nos ke hiba. Sí, ya, pues e kontrol'é Kon bo si. ta bini na remarke, ki ora bo ta bini na remarke. Anto ora Oland tin un otro modelo. Oland ta bisa bo kasi men kos ku Palau, solamente si bo ta citizen, si bo tin derecho di domisilio. Bo por bini na remarke pa kumpra tereno òf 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 kumpra si kumpra tereno òf propiedat, pero bo por bira solamente un siudadano si bo tin e nashonalidat i papia idioma. Ja. Awor, pa mi ta topikonan interesante pasobra nos ta pèrdè mas kos. Nos no ta prostituando ekonomikamente so nos tera, nos grondgebied, nos propiedat, pero nos kultura tambe. Sí. Mi ta tende gezag Si, kaminda bo ta sinta einan por ehempel, dis komo komo kasesnan pa mi por yoga diskutí ku bo mas amplio. Siman pasá sinta den e turista kinan ta bisa mi un hòmber òf un persona, un siudadano, ku rèspèt p'e, ku ta propietario di un kas di un punto dos miyon dòler na Sabadeco, ta bai p'e persona, pero e ta bende tur. Ninge keda mas. Enton mi ta puntra ki beleid, ki maneho tin einan. Mi ta mi ta lesa awe den korant ku Boneiru a importá dosha i korenta miyon èkstra na import na goederen. Anto mi ta puntra unda prijsbeleid ta. Tambe ta sinta algun hende sinta akinan ka diskutí ku ta solamente brandstof tin kòntròl di prijs. Sobra otro ta wild west. Un tin un akuerdo entre Boneiru ku Kòrsou ku di kual mayoria produkto ta bin riba nivel di gobièrnu pa bisa tene nan ka nos nan ka nos inke koki den un sistema di EEG. Wak, tur kos eseinan por, pero e problema ta ku parti di import en todo kaso ku heffingnan ku tin etcetera ta kosnan ku ta kai bou di Rijk. Pero ta nifiká wak, e punto ta esaki nochi. Bueno, mester bisa Rijk hasi e duro. U, di akuerdo, pero ta p'esei mi, nèt einan mi ke yega. E punto ta esaki, si nos mes No ke debatí riba e tópiko. Mi no kaba pa ofi domisilio hoy. Mi ta hasi pregunta, bo ta haña un kontesta ku ta slat nèrgens op. Ke men hendenan ke kontestá mi sin bai lesa vrom kaminda ku ta bisa loke nan ta kontestá mi loke no ta kuadra. Sin bai lesa den huisvestingswet di Hulanda gewoon loke no ta kuadra. Gewoon dis pa kontestá pa tira bo afó. Ken duna 90 dia tira bo afó. Mi ta hasi nadere vragen e deputado enkargá, responsabel pa struktura estatal, responsabel pa finansas, responsabel pa ekonomia, no ke ni para den e sala di Konseho Insular pa nos por debatí ku otro politikamente na kua direkshon Boneiru tin ku bai. Anto, e punto ta e ora, ki dia i kon nos ta yega pa atendé ku Hulanda kiko nos ke, si ta Hulanda su tarea, ku si nos mes No ta hacia cu otro. E punto ta esaki. Tin. Den nan programa di gobernacion tampoco e ta e ta menciona. Mi wak nan programa. Cua programa? Na, mi sa, esun cu nan a traha. No, cu bo bo bisa tene, no modi papia. A mi no. Bo ta bisa capitulo seis. Den programa di gobernacion. Si, No. bo ta bisa Nada capitulo inhoudelijk. seis bo sa menciona tal, Nada tal. inhoudelijk. Ban discuti. Nada inhoudelijk. E programa no wordo stipula tampoco ainda, nada inhoudelijk. Anto con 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 nos ta dirigi e lugar aki? Bestuursakkoord. No esei ta palabra di dia ku nos a tende? Sí, pero bestuursakkoord ta un ta un sekshon, ta djes un punto nan ta atendé kuné. Boneiru ta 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 kos di djes un Mi ta punto. mi ta mi ta wak, bo ta hasi ami pregunta Mi ta purba, ku mi mi no sa, tin mi ku no mi ke pa oposishon bisa nos anto, Bo ta tende hasi nos si ta bo ta kla pa hasi pregunta, no esei nos si, nos si sa nos ke Esei bai. mi ta hasiendo, Wak, esei bo bo ta bo ta aki. hasi ami pregunta, pero e pregunta bo ta hasi pregunta ku mi tin hopi gana di hasi na Kolegio Ehekutivo, pero nos no ta haña e chèns. Si bo tuma nota di reunion djayera mes. Wak, nochi. Despues ku mi a trata un tópiko di sinku bia, mi ta disputa pa splika na sala i públiko ku nos frakshon ta kuminsá gewoon fada No, mi mes ku ta ta keda fadá kore kaba. kabei gai. Sí. Pero skucha kuantu bia presidente di kolegio di Konseho Pará bo. Insular ta interumpí mi. Sí. Anto e pregunta ta, El a e ta pone- e ta el a pone- interumpí mi komo voorzitter òf pasobra e ta miembro di kolegio ehekutivo? Sí. Awor dikon e ta bisa deputado bo por a kontestá e preguntanan di miembro di raad, dikon e ta hasi esei? Ku ta su trabou. Loke señor George a hasi bia pasá ku maña. Master. Si. Hopi bon. Si. Guarda un rato, bo tin rason, pero mi ta laga terminá, mi ta na bo tur tempu bo hasiel. Korekto. Netjes. Si. Señor George ta atendé ku e sala, ku e reunion Ke manera respet. mester ta. Korekto. E ta komprondé ku e diálogo i debate polítiko ta e motibu pakiko nos tin e Klaro, sala ta ei. esei ta e foro polítiko. Awor, awor ki ta parse ku. Pasó nos ta den oposishon ku nos no mag di tin opinion, anto nos no mag di vosiferá esaki. Nos tin ku siega drenta den nan boka kayau, ora BC manda algu nos mester hisa man òf baha man pa vota voor òf tegen, anto voor de rest bo opinion ta interesá mi. Pero entretantu bo por bai den korant si yama henter Boneiru prostituta. Anto mi mag di kuestioná bo tampoko. Tur dos ta kuminsá ku P si. Si. Bo a wanta bo rosende. Si. No, e ta un abrevishon. E ta un abrevishon. Bo kosa komo wanta. Si. No, pero, pero, no, ta gewoon simplemente un falta di konosementu total di kiko demokrasia di nos isla ta. Anto, dikon e ta hasi nos doló? Nos ta bin awor aki, e koki nan ta komo hopi tempu, no? Si. Pasobra ku, ku, ku nos tambe ta deel tijd nos ta. Ke men, pa mi traha mi amiendenan, prepará nan, bin einan, nan amiendenan ta achter, achterhaald, mi mester bole kambia nan awor aki. Ami si tin ku prepará, pasobra ora hendenan bin ku drogredenering ei den bisa bo ku tal i tal kon por, ami si ta bai lesa mi leinan, wak achterliggende wetgeving, wak jurisprudentie, ki dia ku ke pasa otro, pa kualke argumento ku nan bin kuné, pa mi por bisa nan, no, si bo mira akinan, Un ta ami ta yega kai sinti den anto mi tin inventá ta kiko mi tin hasi, pero mi ta haña mi konfrontá si kesei. Anto ta nifiká ku e ta kita tempu di otro kosnan ku nos prioridat. Entonces si bo puntra nos, mi tin fo'i 2017 un voorstel traha, initiatief voorstel ku nos ke bin kuné tokante di adaptashon di nos toeristenbelasting. Anto kaminda ku nos opinion ta Ku tur hende ku bin Bonaire nos ta kita toeristenbelasting ku awor aki ta wòrdu kobrá na hotèlnan, nos ta kita. Kobr'é na porta. Kobr'é na porta. Nos ta kita esun di Marine Parke ku nan ei tambe, nos ta laga algun parke, pero fo'i ora bo yega Boneiru, Bo drenta pa kada dia ku bo ta na Boneiru bo tin ku paga dies dòler punto. Punto. Anto e únikonan ku ta eksonorá ta hendenan ku ta inskribí na Boneiru òf si bo ta bou di diestres aña. Pasobra mi mi ta un tiki kruel pa un famia bin ku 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 yen di mucha anto kada un di muchanan tambe tin ku Paga paga. dies dòler pa Ken bo dia. ta bo ta bo ta balansea un tiki. Kiko ta pasa? Nos análisisnan nos lo kobra por lo ménos Kuater bia mas tantu ku ta kobra woki. Anto kiko nos ke hasi ku e ordenansa? Presis loke bo a bisa. Den e ordenansa stipulá na unda e sèn ta wòrdu mandá. Mandá. Un gran parti ta bai na naturalesa, un parti ta bai na turismo, ke men bo ta mira ku esun ku ta manehá nos naturalesa ta ta haña e budget ku nan tin aktualmente. Esun di turismo ta wòrdu triplifiká. Kende di TCB ku nan por invertí bèk den nos produkto i tambe pone Boneiru mihó riba merkado netamente den e área i sekshon ku nos mester ta den dje. Anto un e e gran mayoria di e montante ta bai den un fondo di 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 desaroyo sostenibel i inovativo. Anto kiko intishon di esei ta? Pa tin un revolving fund ku for di esei, por ehèmpel, ta bin un proyekto ban renobá Playa Frans pa hasiel un manera pa e piskadónan por piska na sla, drecha slipway, pero hasiel un área tambe ku por tin hospedahe pa turistanan por keda, pero bou di maneho di e piskadónan mes, ke esei ta bai den nan saku. For di e fondo aki ora i bo por finansi'é. Dikon? Pasobra por ta bo por asta bisa no, ta finansi'é. Den merkado, pero merkado ta kobra bo ocho por shento. Anto e fondo ta bisa bo sa kiko, ami ta paga seis por shento di e interes, dor esei ban yena dos so, ken e ta duna bo un stimulansa ekonómiko pa hasi. Pero e punto ta, ta inisiativa ku nos tin, ku nos ke trese, ku nos nos ta trahando riba dje, mi ta bai manda e petishon pa nos haña ambtelijke ondersteuning pa formulá e lei. Pero asina nos tin mas, tin un kantidat di inisiativa ku nos ke bin kuné, por ehèmpel inisiativa di merkado. na Boneiru. Na nos opinion, ora bo bin ku e ordenansa aki, mester konta pa tur hende tambe, no? Keme un turista ku ke bin Boneiru, si bo ke bin kinanan, bo tin ku paga dies dòler pa bo ba. Si ta un dia bo keda dies dòler, ruman. Si bo no por, Danki. Siguiente isla. Sí, man komprende. Awo, si nos haña mitar di e turistanan, pero nan ta invertí mas, e ta un balor agregá. Anto mi ta splika kiko mi ke men ke esei. Na ingles tin un dicho ta bisa less is more. Mi ta kòrda mi tabata hoben mi tin un par di amigu nan ta rapper te awe nan ta No rapper. more for less. Less is more. Ok, si. No Less more, no is more for more. less. No, no more for less. Lo Feliciano a yega lanta. Tin un tin un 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 par di amigu rapper di mi anto mi ta kòrda nos ta chikitu nos tabata skibi rap mi tambe ta huntu ku nan nos hasi un par di konanki anto ta un kos Nos a bini e punto ku e palabra ku tin na nos himno. Anke chikito di hopi defekto? No, esun ku ta bisa ku nos ta humilde. Anto e palabra, e konklushon ku nos a yega na dje ta, e konklushon ku nos a yega na dje ta, nos humildes ta netamente nos grandesa. Anto kiko nos ke men ke esei? Humildes no ta nifiká ku nos ta chambon di un hende. Humildes ta ku nos ta kontentu i felis ku e kosnan di mas simpel. Rumannan. Kon felis nos no ta komo boneriano ku nos por tin e libertat di ratu ratu tin un liña den nos laman koe un piská bai kas saboreá e piská ei ku bo famia. Ta un kos masha humilde e kos ei ta. Pero ta e grandesa i rikesa mas grandi ku nos ta tin. Pero nos ta perdiende dor di otro puntonan i afektonan ku tin riba nos naturalesa i nos forma di biba. Anto tiki tiki nos ta pèrdè ki nos ta. Mi ta tende ku tin un. Sí, sí. So mi kier a puntra bo un tòg un un ekspreshon di bo riba e e parti di krusero. Kon bo ta mira krusero? So mañana mi tin nan di di turismo aki den tambe. Oye bo ta liña. Saludos nochi Oye bo ta ei? ku Sí, sí, mi ta ei. Farid, Ayubi. E ta ei, e ta ei, e Kon ta ta ei. bai? Rato, rato. Bisai, bo ta ei? Sigur sigur mi t'ei Farid Ayubi. Ah, dal bai Farid. Nochi, un kos, ami tin 35 aña den turismo aki na Boneiru i loke ami ta mira tur dia ku kasi ochenta por shento di nos sèn ku ta toka Boneiru ta keda den eksterior i ku nunka no a yega Boneiru. Bo ta papia di tur turista of di. Wak, nochi, E ami stay a over traha. tambe, esun ku ta bin keda tambe? Mi ta bay duna bo un voorbeeld, no? Ami tin contacto cu cierto oficinanan di turismo no of hendenan, travel agentnan cu ta bende e producto Boneiru. Ok. Anto, prome pregunta cu nan a puntra mi, nan a puntra mi tende ki, bo tin un cuenta cu nos por deposita banco e cen riba dje? Mi di cu nan si. Mi a duna nan nomber di mi banco na Boneiru, nan a bisa mi no. Tur e otro travel agentnan no mor bisa cu ta traha cu nan, ta traha cu un cuenta den exterior. Oh. Ke men esei nunka ta yega Boneiru te pa belasting wòrdu pagá riba dje. Ama i si nan ku ami ke mi sèn kèsh na Boneiru. Na komo digo? Pasobra mi ke pa mi sèn yega Boneiru. I asina i tambe tin hopi hende ku ta bende e produkto Boneiru ku no ni nan no ta ni ingeschreven na Boneiru, niun hende konosé nan na Boneiru pero nan ta bende produkto di Boneiru, husa Boneiru, gana sèn di Boneiru pa motibu di Boneiru i nunka e sèn a yega Boneiru. Na komo digo? Interesante. Bo ta ei mañan? Ehm, Ay no, si bo por ok. logra, si bo por yega. Ok, korekto. Pero esei ta un algu ku no ta un aña so e koki ta pasando, No, no, koki ta no, pasando ta, hopi tempu kaba. M'a komprendé bo, si. Anto si tur pasobra dan un voorbeeld masha chikito. No, Dia ta bo bon bai punto pa Venezuela. e dan komo gobernante wak kiko bo hasi ku dinero. Korekto, pasobra mi ta daba un voorbeeld. Ta pasobra Venezuela tin Venezuela su problemanan, pero ora amo bai Venezuela ku mi kier a kumpra mi estadia na hotel òf mi tour òf kiko mi kier a kumpra, mi tin pag'é na Venezuela. Ah, un punto, un punto válido. Sí, paso nochi, nochi bo sa cuanto hende ta cumpra, nan nos bisa, magina bo cu ocho shende cumpra un tour di Boneiru, ocho shende cumpra un tour di Boneiru, ocho shende a paga e tour exter den exterior, e sèn di ocho shende ni nunca yega Boneiru, pero nan ta yega Boneiru, bo usa Boneiru si. Na comprende bo. Bon, esei ta mi punto nochi. Zuiver, zuiver, zuiver punto, punto balido. Danki, Paso danki. mi tin control bo si ami ta biba na na Aruba mi por lanta un cos bisa mi ta bende Boneiru tur sèn pagami kinan. Pero un cos cu bo punt bo bisa bo corati tambe nochi. Con e ta yega? Oke, nos laga nos Sí, pero wak, e punto ta, e punto ta esaki na final di dia, no? Ku bo wak e, bo menshoná un otro kos hoy tambe, wak. Bo tin un ekonomia kinanan, bo tin un par di hende ku ta kinanan ku ta ei aña den aña afó. Loke nos ta ku evitá ta ku nos ta bira un destinashon di turismo seisonal manera tin den Europa por ehèmpel. Un isla òf e kostanan di Spaña den tempunan di wenter ta Tur hende ta basha bai. tin 10.000 hende ta biba, ta went si, si, ke men den zomer tin 10.000 hende ta biba, opeens wenter yega nan a bira shen, shen binti mil. Awor e punto ta esaki, e ta bon Si esunnan ku ta operá ta esun dies milnan ku ta biba einan. Pero e no por ta ku abo ta biba otro kaminda henter aña, anto ora tin bonansa bo kore yega einanan, habri bo lugá asina aki, traha tur plaka ku tin ku traha, traha, anto hala kita. Anto sobrá di aña. So e punto ta esaki. Mi ta wak lokal ku ku Farid ta bisa tambe no, un ta pasobra bo ta mira aktividat ta nifiká ku na final di dia aktividat ei ta yegando den e ekonomia lokal. Bo ta mira hopi kompetensia tambe importá. Hendenan ku ta bin den un periodo periodo hasi negoshi despues hala kita. I bo ta mira den sektor hopi grandi tambe. Ami no tin nada kontra di yun migrante, mi ta deseá tur hende tur kos etsetera, pero e punto ta na final di dia pa mi ta importante pa bo ta mará na e isla, mará na e isla aki si den bon i den malu. Nos tur sa, nos tur ku a biba mas ku dies aña di isla aki sa ku bo tin tres aña di bonansa, kuater aña di bonansa, despues bo ta yama ku dos, tres aña ku kosnan ta malisimo, despues ta bolbe pick up. Nos si no tin e luho ku despues di dos, tres aña drenta avion hala kita bai na un kas ku nos tin na Hulanda kaba òf na Merka òf na unda ku ta na mundu. Nos ta keda i biba ku e merkado. Keme nos mester protehá e e e e e eksistensia i pa pa hasi nos merkado sostenibel tambe. Anto esei ta nifiká ku nos mester maneh'é. Anto por ta mi ta bin un beki, por ta un Hopi produkshon riba importante bo lokal bisa, ku hopi importante. Pasobra bo bo a pone un ponensia entre un merkado protehá, sostenibel si bo ke yam'é, versus ku loke a imponé na Boneiru, merkado liber. Free for all. Sí, oyente bo ta lia. No, chik. Dal bai, dal bai. Bo a hasi pregunta Oh, di korekto, masha bon. Nos, nos a Klar ke Fabien. Bon por splika i ku tur respet pa bo, bo sa kiko bo ta papia. Esei ta konta. No ku ami ta bisa Frank, kaminda ku Pregunta, un pregunta i nos Si, si. un un hende tin, un ku hende ta papia un kos bon, Mester Dun'é su honor, apreci'é, sí, sí. dun'é su honor. Pero nochi bo sa kico mi ta ripará? Cu aki na Boneiru ami ke puntra, ki dia nos ta haña un hende, laga nos bisa, pasobra si cu abo no ta aki na anochi, e cosnan aki no ta tuma lugar. Anto gobiernonan di Boneiru ta tuma e pueblo aki haci manera ke cune. I awor aki, kon serio e gobièrnu no ta traha na interes di pueblo, e ta traha na interes di su saku. Ok, bo pregunta ta klar ku bo. Mi ta komprendé ku bo ke duna bo pensamentu, ki, pero ki bo, bo ke Ami ke pregunta ta puntra klar? esaki, ami ke puntra e, anto ki dia nan ta siña respetá bo opinionnan ku pa lei bo opinionnan no ta konta, ku bo no ta konta pasobra bo tin por lo menos 3000 alma Ku tin konfiansa den bo. Mi ke tende nan pasobra bo tambe tin e derecho kar Clark. Ja. Masha danki. Danki. Bo sa. Pasobra Feliciano a puntra mi awe, mi di kuné ta e prijs di democracia, si e ta funciona malu. Si wak, e kos ta lain bisa asina aki, mi ta un hende, i mi ta un hende positivo. Loke mi a bisa tur delantá kaba ta, aki tres aña ora nan tur a wòrdu saká afó, mi por garantisa no ku ami si ta ei ainda. Keme mi ta wòri kesei, bo mester tin pasenshi, mi a lanta den un famia polítiko, mi mira mi tata pa trinta i piko aña lucha, bringa, tin ora e ta sinti ke tin rason, tin ora e tin, tin ora e no tin, pero it's part of it. Tin ku sigui perseverá, nos trabou ta pa informá, anto na final di dia ta pa pueblo pa husga. Pero un kos mi ke mi ke bisa, un kos chikitu, luego ku Alfred a bisa hoy. So no a hasi un pregunta, anto mi sa, nos ta focus riba esei tambe. Hoy bia nos no ta yega na esei, pasobra mi ke pa hendenan komprondé tambe dikon tin ku yega. Mi opinion, turismo, simpel. Nos ta yega huntu ku gobièrnu, TCB, nos a traha un organisashon, un vereniging, e vereniging aki, asosiashon kaminda ku tur hende ku ta partisipá na dje den turismo na Boneiru. Nos no ta kompetí ku otro mas lokal, nos ta kompetí solamente ku eksterior. E organisashon aki ta esun ku ta traha deal ku E te kaba kualke ku idea bo ta bisa? idea. Un idea, oke. E ta esun ku mester traha deal ku tur Pafó. pafó. Pasobra awor ku bo ta haña ku e e kompanianan grandi di krus, esunnan ku lo bini den futuro anto, pasobra mi ta kere ku nan mester ta ménos, ka nan ta pone e nan aki kompetí ku otro Kontra pone e otro. preis baha. Si. No, nos tin ku pone nan kompetí ku otro. Ya. Nos ta traha un federashon ta traha deal ku nan. Mi opinion, un turista bafa i barku na Boneiru, nan ta yega na un bali sentral, ei nan ta kumpra nan ticket. Ruman, E tur di sùit ta kosta sinkuenta dòler, esun di nort ta kosta sinkuenta dòler, tur dos huntu setenta i sinku. Bo ta kumpra bo ticket ei, ora bo kaba kumpra bo ticket, bo ta E kana bo ta bai. laga e taksista briga ku otro mas. No, bo ta kumpra e ticket ei, ku e ticket ei den bo man, bo ta kana wak, ah no, mi ke kore den bus ku airco, mi ke kore den esun habrí, mi ke kore den e dump truck, mi ke kore riba esun ku ta riba e baiskle. Pero bo a paga e un prijs aki. Na final di dia e turist e tour operator ei ta bin ku su kantidat di karchinan ke tin, e ta bin sentral, Bin kobra e su ta sèn. haña su sèn. E kos ku nos ta bende ticket baboy preis, ami ta duna bo pa sinku dòler, ken ta duna bo pa diesinku despensa mi. Si bo no por pag'é, bo bin e isla robes. Sigui var bai, sigui bula bai. Nos mester Pero bende. e e loke bo a puntra bo komo prinsipio, ora abo no abo ta un pro di un merkado kontrolá of lo menos manehá. Manehá. No no komunista, pasobra Manehá mi ta no, komunista. e no e ta leu fi komunista. No, ami ta kier Bo sa tampoco. bo sa bo sa bo sa e ta Pero leu pa fi nan ko. benta na bo kara, si, abo ta disidí ki preis ta, mi a kumpra mi outo, mi ta No, kumpra pasobra loke mi nos ke. ato ato nos a bisa ta un asosashon e ta. Si. Anto e punto ta esaki, mi ta bisa bo kiko kiko maksimal bo mag bende p'e. Mi ta bisa bo kico magi bende minimal p'e. Anto minimal na Boneiru e producto, e producto no, e bus ta di bo no, pero e producto Boneiru no ta di bo. E producto ei ta di nos tur. Pasobra e machi cu ta paga riool na Rincon ei, e isla di dje tambe. Anto e cen cu drenta mester yega den su saco tambe directamente of indirectamente. E bus ta di bo, e bicycle ta di bo, e scooter ta di bo. Boneiru no ta di cada individual, Boneiru ta di nos tur. Anto bo tin e privilegio. Di por usa. Bende y, despensa mi palabra, manera nan mencion'é, prostituá Boneiru. Pero nos un di skini ke skalo si. Anto esei ta e problema anochi. E punto ta esaki, si abo ta bisa, ta mi bus etcetera, abo ta desdi preis pa mi no ta problema, pidi nan diesinku dòler extra pa nan drenta bo bus, ta bo derecho. Pero e no ta bai pa ménos ke esei si. E ta bai pa menos ke 75. Skucha e programa mañan, pasobra mañan e turista Laga nan bin. No, no, no ta bai kontra bo, pero nan, No, e punto nan ku, mag. no, e punto ku bo a trese ta un bon punto pa mi start ku nan mañan. Sí. Pasobra en bèrdat bia pasá nan a bisa, tene, Merkado Liber, ami ta disidí ku mi ta kobra sinku òf mi ta kobra binti. Mi ta. I manera Feliciano a bisa, e problema ta ku ta preis máksimo tin. Awor un kos, un kos. Sí. E infinitivo di e verbo no ta prestituá, sino prostituí. Ok. Awor, awor un kos mi ke agregá, Piloto, si bo permití mi, un kos mi ke agregá. Nan tin rason. E ta merkado liber, pakiko nan ta kobra pa nan vehíkulo. Sí. Pero Boneiru, e merkado Boneiru, e isla Boneiru no ta di nan. Anto tin dos opshon. Sea nos ta bin ku un maneho di preis ku nan por kobra turista, òf ta bin ku un vergunningsrecht. Anto ku nan tin ku paga un ex montante di 5000 dollar pa luna pe permit pa überhaupt pa hiba tur, anto riba dua kiko ta pasa ku e preis ori. Anto ori ta ken ta kore riesgo ta nan tin ku kore. Mi nos ta purba juist di preveni ku ta nan tin ku kore e riesgo ku nan tin kompeti ku otro pa wak ku fin luna nan por paga nan gastunan, pero krea un merkado ku nos tur ta biba. Anto esei nos mester yega na dje. Nos no mester yega na un merkado di masa, pero na un merkado di kalidat. Keda pendiente pasobra mas diskushon ta bai ribi riba ekonomia. Nan ta bon bini. Danki. Entonces nos ta tira esun di procedura. Bo sa keda briga ku Rijksvertegenwoordiger. Nos a tene nos reuniones di rato aki den no ta problema. Shownan te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.